Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni kiate kitautolu, tau toe femātaaki ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō muʻa laumālie ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā e Tonga kotoa pē ʻoku movete ʻi he foʻi kolope ko eni, kae ʻatā mo au ke fai ʻa e fatongia ʻa e malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻi ai ha folofola he ʻaho ko eni ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia ke toʻo mei ai hotau ʻinasi. Pea ʻikai ke ngata ai, talamai ʻene folofola, ko e folofola ʻoku moʻui, ko e tūhulu ki hotau laka, pea ko ia te ne hanga ʻo tataki kitautolu. ʻI he tohi ko ia ʻa Sione vahe 21, te u toʻo mei ai ha veesi ʻo lau maʻatautolu, ʻa ia ko e veesi 15 ki he veesi 17. Pea hili ʻenau kai, pea lea ʻa Sīsū kia Saimone Pita, Saimone, ʻoku ke ʻofa kiate au, kiate au? Pea talaange ʻe ia kiate ia, ʻIo ʻEiki, ʻoku ke ʻilo ʻoku ou ʻofa kiate koe. Pea pehē kiate ia, Fafanga ʻeku fanga lami. Pea toe lea ia ki ai ʻi hono tuʻo ua, Saimone, ko e foha ʻo Sōnasi, ʻoku ke ʻofa kiate au? Pea talaange ʻe ia ki ai, ʻIo ʻEiki, ʻoku ke ʻilo ʻoku ou ʻofa kiate koe. Pea pehē ʻe ia kiate ia, Fafanga ʻeku fanga sipi. Pea lea ia kiate ia ko hono liunga tolu, Saimone, ko e foha ʻo Sōnasi, ʻoku ke ʻofa kiate au? Pea mamahi ʻa Pita ʻi heʻene lea ko hono liunga tolu kiate ia, pea ne pehē, ʻOku ke ʻofa kiate au? Pea talaange ʻe ia, ʻEiki, ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku ou ʻofa kiate koe. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, Fafanga ʻeku fanga sipi. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō kiate koe ko e folofola eni. ʻOku ou lau ʻo tuku ia ʻi he ʻao ʻo e kakai mo e ʻAfiona. Ka ʻoku ou lotu kiate koe ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fai ʻa hoʻo ngāue. Folofola ʻi hoʻo folofola ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona, ke ueʻi ai ha ngaahi laumālie ke foaki ʻenau moʻui maʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko e lelei kotoa mo e lāngilangi kotoa ʻa e ngāue ʻaho ko eni, fakafoki hake ke teunga ʻaki pē ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e folofola ko eni. Kapau te tau fanongo ki he veesi ko eni naʻa ku lau, ko e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono tuʻo tolu ia ʻa e toetuʻu ʻa e ʻEiki, ʻa ʻene fakahāhā ʻa ʻene toetuʻu, ko hono tuʻo tolu eni ʻa ʻene folofola ko eni ki heʻene kau ākonga ʻi he tahi ko ia ʻo Taipilio. Talamai ʻene folofola, naʻe hāʻele atu ki ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku nau ʻi he matātahi ko eni. Pea ko eni ʻa e folofola naʻe fai ʻe Sīsū, Fānau, ʻoku ʻi ai haʻamou meʻakai? Pea ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe ʻaʻau e kupenga, naʻe lī, mou ʻosi meaʻi pē ʻa e folofola ko ia. Tau ʻomi pē ke nounou, koeʻuhi ke tau aʻu ki he tūkunga ko ia ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻene folofola. Pea talamai, naʻe meʻa leva naʻe hoko, naʻe moʻui e afi ʻi ʻuta, naʻe tunu e ika. Pea mahino leva ki he kau ākonga, ʻikai ke nau toe fehuʻi, naʻe ʻosi mahino kia nautolu ko e ʻEiki eni ko Sīsū Kalaisi. Ko hono tuʻo tolu eni ʻene fakahāhā kiate kinautolu. Talamai e folofola pea ne fekau ke ʻomai e ika, pea ʻomi mo e meʻa kotoa ʻo tuku ʻi honau ʻao, pea nau fesiosiofaki. Nau ʻilo kuo toetuʻu e ʻEiki mei he pekia. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe hanga ʻo tufaki atu e mā, ʻo mahino kiate kinautolu ko e ʻEiki eni ko Sīsū Kalaisi. Pea nau maʻu e meʻatokoni ko eni ʻo ʻosi. Ka lolotonga ko ē ʻenau tangutu ko ia ʻo haʻohaʻo ko ia, fehuʻi leva ʻe Sīsū, hangē ko e fehuʻi ko eni, ʻE Pita, ko e foha ko Sōnasi, ʻoku ke ʻofa kiate au? Talaange ʻe Pita, ʻIo ʻEiki, ʻoku ou ʻofa kiate koe. Talaange ʻe Sīsū, Fafanga ʻeku fanga lami. Pea tuʻo ua ʻene toe fehuʻi, ʻe Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Talaange ʻe Pita, Sīsū, ʻEiki, ʻoku ke ʻilo ʻoku ou ʻofa kiate koe. Tō ʻene folofola, fafanga ʻeku fanga sipi. Pea toe fehuʻi hono tolu ʻi he fehuʻi tatau pē, Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Talamai ʻe he folofola naʻe ʻita, naʻe ʻi ai e loto ʻo Pita ʻo ne lea, ʻEiki, ʻoku ke ʻafioʻi ʻoku ou ʻofa kiate koe. Ko eni ʻene folofola, fafanga ʻeku fanga sipi. Ko e taumuʻa e ngāue ʻo e ʻaho ko eni, ko e fafanga fakalaumālie ʻa e fanga sipi. Haleluia. Kapau te tau vakai ki he ngaahi folofola ko eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tapu ange mo Kalaisi, tapu ange mo Sīsū, ko ʻene vakai mamaʻo pe ko ʻene sio mamaʻo ki he meʻa ʻe hoko ʻi he kahaʻu ʻa ʻene hāʻele ʻana ia ki langi, ʻe hoko ki he meʻa ʻe hoko ki he fanga sipi, ki he kakai ko ia ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe heʻene folofola, Pita, ʻio, fafanga ʻeku fanga lami. Kapau te tau vakai he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene ngaahi mana kotoa pē mo e ngaahi meʻa kotoa naʻe muimui ai e kau ākonga, naʻa ne fafanga toko 5000 ʻi he toafa. Ko e meʻa tokoni fakasino ia. Meʻa ia ʻoku tau halofia ʻoku maʻu mai, naʻe mana pē ʻa e ʻEiki pea nau maʻu e meʻatokoni ko eni ʻi he toafa. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku hāʻele ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fafanga e kakai. Pea aʻu eni ki heʻene pekia, ʻene toetuʻu, ʻoku ne kei fafanga pē kakai. Pea ʻosi ko ē ʻenau maʻu meʻatokoni, pea lea leva ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga ʻa e lea ʻa Sīsū, ko e fafanga fakalaumālie. He naʻe ʻafioʻi ʻe Sīsū, ʻi he taimi naʻe nofo ai mo e kau ākonga, naʻe teʻeki ke maʻu ʻe he kau ākonga ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻAfioʻi ʻe Sīsū ʻe hāʻele ki langi, ʻe ʻohifo e meʻaʻofa ko ia ʻo hangē ko e tala kiate kinautolu ke nau ō ʻo tatali ʻi Selusalema kae ʻoua ke hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu, pea hoko leva kinautolu ko e kau fakamoʻoni. Ko eni ʻa e hanga mamaʻo, ʻa e sio mamaʻo, tapu mo e ʻEiki, ki he meʻa ʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, mo hoko ʻi he toʻutangata, mo hoko ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, ko ʻene kole ke fafanga ʻene fanga sipi. ʻIkai ko e ʻuhinga ko ha meʻatokoni ki hotau sino, ka ko hono ʻuhinga ko e fafanga fakalaumālie ʻa e fanga sipi, ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, pea pehē ki māmani kotoa, ke ʻave ʻa e meʻakai totonu kiate kinautolu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Kāinga, kau faifekau, ko e hā nai e meʻa ʻoku tau fafanga ʻaki e fanga sipi he ngaahi ʻaho ko eni? ʻA e langi mamaʻo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene toutou ʻeke kia Pita, ko e ʻeke ʻe tolu. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ʻe hoko mai e kuonga mo e kuonga, heʻikai ke toe fafanga fakalaumālie ʻe he kakai ʻa kinautolu ko ē kuo nau tali ʻa Kalaisi. Ko e ngaahi meʻa kehe te nau hanga fafanga ʻaki ʻa e kakai ʻi he ngaahi ʻaho ko ē, pea ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ko eni. Maveuveu e ngāue ʻa e ʻOtua, maveuveu e fāmili, maveuveu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko e hā? Ko e fafanga fakalaumālie ʻoku siʻi ʻetau hanga ʻo fai ai he ngāueʻanga ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ko eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻene folofola ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻI he taimi ʻe hāʻele ai ki langi, pea ʻikai ke ngata, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua naʻa ne fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua naʻa ne ʻave ʻa Kalaisi ki hēvani. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua naʻa ne fakahifo ʻo lea ʻaki ʻi Selusalema he kau tangata ko eni ʻa e lea kehekehe. Ko e mālohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko e ʻuhinga ia ʻa ʻene fehuʻi kia Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? ʻAmanaki ʻe Pita ia, ko e ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni, ʻikai. Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku ta fafanga ʻaki ʻa e kakai he ngaahi ʻaho ko eni? ʻOku ta fafanga ʻaki ʻa e fesiosiofaki, ʻoku ta malanga ʻaki ʻa ʻeta ʻaipone ʻi he ngāueʻanga ʻa e ʻEiki, ʻoku tuku ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kae fai ʻaki ʻa ʻeta fiemaʻu ʻa taua, koeʻuhi ke ta lelei ai kiate kinautolu ki he kāingalotu, koeʻuhi ke na ʻomi ʻa e ngaahi lelei kia kitaua, kae ngalo ʻe kitaua ko e fehuʻi ko eni ʻa Sīsū. Fafanga ʻeku fanga lami, fafanga ʻeku fanga sipi, toetuʻu, fafanga tuʻo tolu, fafanga ʻeku fanga sipi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi naʻe sio mamaʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ko eni. Kapau te tau vakai hifo ʻa kitautolu, kuo tau tali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻetau moʻui. Ko e folofola eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he kakai kuo foaki ʻenau moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kakai kuo hoko kuo pani kinautolu ke nau fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, ko e kau faifekau. Tala mai, ko e folofola ko eni, ko e folofola kiate koe pea mo au he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ta fafanga ʻaki ʻa e kakai, ko e hā e meʻa ʻoku ta fafanga ʻaki ʻa e siasi, kuo hoko ʻa e ngaahi maumau mo e ngaahi movetevete he ngaahi ʻaho ko eni. Fokotuʻu e siasi, fokotuʻu e siasi. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻatamai ʻo e tangata mo hono poto, ʻikai ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. He tala mai heʻene folofola, ko e feituʻu ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e tauʻatāina, ʻoku ʻi ai e fiefia, ʻoku ʻi ai e haleluia. Tala mai heʻene folofola, ka pule māʻoniʻoni ʻoku fiefia e kakai, pea ka pule angahala ʻoku loa mamahi e kakai. Kāinga, tau vakai ange he ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne ʻuluaki fafanga e kau ākonga ʻi he meʻatokoni fakasino, ʻa ē ʻoku ta fiemaʻu. Pea ko e ʻuhinga ʻa ʻene fehuʻi, ko ʻene langi mamaʻo, ʻo ne ʻafioʻi e meʻa ʻe hoko he ngaahi ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e hā? Kuo hē ʻa e kau Kalisitiane, kuo hē ʻa kinautolu kuo nau hoko ko e kau fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke nau kei fafanga ʻaki ʻa e kakai ʻa e meʻa fakalaumālie, ka fafanga ʻaki ʻa kinautolu e ngaahi meʻa kehekehe. Koeʻuhi ke fua e kavenga, koeʻuhi ko e ngaahi fuʻu vāhenga ʻoku maʻu he kau faifekau, ngaahi meʻa ʻoku haʻu ai e ʻatamai e faifekau mo e poto ko ia ʻo fai ʻaki e fakalele ngāue. Hē ai, ko e ʻuhinga e ngaahi maumau ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ko eni. Maumau he siasi, maumau he puleʻanga, maumau he fonua, ʻoku toe maumau he fāmili. Koeʻuhi ko e hā? Ko e hē ʻa e tangata mei he tūkunga totonu naʻe finangalo ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fafanga fakalaumālie, kāinga. Kapau te tau vakai heni, ka ʻi ai ha fāmili ʻoku nau nofo ʻenau moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi ai ha fāmili ʻoku nau tauhi ki he ʻOtua, ʻoku nau masiva nautolu he meʻa ʻa e māmani ko eni, ka ʻoku nau maʻu ʻa Kalaisi. Ko e fāmili toʻa moʻoni ia, ko e fāmili ʻoku tāpuaki ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ko e hā? ʻOku nau tokanga, pea nau tauhi ki he ʻOtua, ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Tala mai heʻene folofola, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai, pe ko ha meʻainu, mole ke mamaʻo. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku hū ki he ʻOtua, ʻe hū ʻi laumālie mo moʻoni, ʻi laumālie ʻene moʻui mo e meʻa kotokotoa, ko ʻene fakafeangai ia ki he ʻOtua. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni, kāinga, lava ke tau mamata ki he ngaahi ʻaho ko eni, kuo fakalele ʻaki e meʻa kotoa pē ʻa e poto ʻo e tangata. Ko e meʻa pē ʻoku hoko, ʻoku hoko mai e ngaahi fakamamahi, hoko mai e ngaahi fakaʻauha. Koeʻuhi ko e hā? Ko e polokalama ʻa e ʻOtua ʻoku tala ʻe heʻene folofola. ʻOku tala ʻe heʻene folofola e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko, koeʻuhi kuo hē e tangata mei he tūkunga naʻe tuku ki ai kitaua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke maʻu he tangata. ʻA kitaua kuo ta tali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻeta moʻui. Kuo ta tali ʻa Kalaisi pea ʻikai ke ngata, moʻui ʻa Kalaisi ʻi loto ʻia kitaua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ke ta faʻa lotu, ta faʻa fekumi, ta muimui, lau fakaʻaho ʻene folofola, ngāueʻaki. Koeʻuhi ka Laumālie, ka hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻeta moʻui, pea ta malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea moʻui ʻa e ngaahi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, tala mai he folofola, mahuʻinga laumālie ʻe taha ʻi he fuʻu ʻunivēsi ko eni. Tau vakai ki he fuʻu ʻunivēsi ko eni, ʻa e mahuʻinga ʻa e laumālie ʻe taha. Ko hono moʻoni ia, pea ʻikai ke ngata ai, ko hono moʻoni ʻa ha taha kuo ne tali ʻa Kalaisi, koeʻuhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko eni ʻa e meʻa naʻe finangalo ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻUhinga ʻene ʻū fehuʻi kia Pita, ko e hanga mai ki he ngaahi ʻaho ko eni. Koeʻuhi, ko e hā e meʻa ʻoku ta hanga fafanga ʻaki e kakai? Ko eni ʻoku hoko ai e ngaahi vahevahe ʻi he ngoueʻanga ʻa e ʻOtua. Kau Kalisitiane, ʻoatu eni ʻa e folofola kiate kitautolu, toe ʻā ange, ta toe vakai ange, pe ʻoku fai ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻaki ʻa e moʻoni, mo e laumālie, mo e loto totonu he ngāue ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, fai totonu he ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ke lotu ki he ʻOtua, ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakalea koe pea Folofola mai ʻa e Laumālie ʻi he meʻa kotoa pē, kae moʻui ʻa e kakai. Ko e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi, fafanga ʻeku fanga sipi, fafanga ʻeku fanga lami, fafanga ʻeku fanga sipi. Ko e ngaahi ʻaho ia ko eni kāinga, ʻoku ou ʻoatu e folofola ko eni. Kuo vave ke foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Heʻikai ke lava ke ʻi ai ha ʻila, pea ʻikai ke lava ke ʻi ai ha ʻuli he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tangata pe ko e fefine, kuo ne tali ʻa Kalaisi, pea fakamāʻoniʻoni ʻene moʻui, ko ia pē ia te ne maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau fuakai ki ai, pea tau fekumi ki ai, tau vivili ki ai, ʻe haʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe, ʻoku ke moʻui fekumi kiate ia. Talamai heʻene folofola kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Kāinga, ʻoku ʻoatu heni e fakaafe kiate koe, ke ke tali ʻa Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui. ʻOua te ke pehē ke tuku toloi hoʻo fanongo ki he folofola he ʻaho ko eni. Kapau ko e fefine lotu koe, ko e tangata lotu koe, ʻoku ke pehē ʻoku ke tali ʻa Kalaisi, vakavakai ʻeta moʻui pe ʻoku ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko hoʻo tali he taimi, taʻu eni ʻe fiha ke nofo he foʻi tali ko ia, ka hili ʻoku feʻamuaki ʻa e anga e moʻui, kuo ʻosi mole ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e ʻaho eni ʻoku ou fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, fakafoki hoʻo moʻui. Kau Kalisitiane, ko e ʻaho ko eni ke ta toe vakai ki heʻeta moʻui, pe ʻoku ta fafanga e fanga sipi ʻaki ʻa e meʻakai totonu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e meʻaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua kuo maʻu ʻe kitaua, pea ʻoku totonu ke ta hanga ʻo ʻoatu ke ʻinasi ai ʻa e kakai kotoa pē. Angimui mai ki he lotu ko eni, ko koe kiate koe, pea ʻoku ʻikai ke fakamālohiʻi koe. Meʻa pē ʻaʻau, kapau ʻoku ke loto ke foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ke foaki hoʻo moʻui ʻa ho loto totonu. He ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio mai ki hotau loto, pea ʻoku ne fiemaʻu ʻa e loto ʻoku totonu mo e loto ʻoku moʻoni kiate ia. Angimui mai ki he folofola ko eni. ʻOtua Māfimafi, kuo u fanongo ki hoʻo folofola, pea kuo u ongoʻi moʻoni ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo u vete kiate koe, kuo u fakamolemole, fakasītuʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku ou kole kiate koe, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai, nofoʻia hoku loto mo hoku laumālie. Fufulu ʻaki ho taʻataʻa hoku ʻatamai mo ʻeku fai fakakaukau mo ʻeku ngaahi hē mei he ʻAfiona. Fakafoki au kiate koe ʻOtua, ke u foki ke u maʻu ho Laumālie Māʻoniʻoni. Sīsū, hāʻele mai ʻo nofoʻia hoku loto. Nofoʻia ʻeku moʻui ke u muimui kiate koe ʻo aʻu ki he ʻaho te ke foki mai, ʻEiki. Fakamoʻui hoku laumālie, ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou lotu kiate koe, koeʻuhi ko e ngaahi laumālie naʻe foaki ʻenau moʻui maʻa e ʻAfiona. ʻOku ou lotu kiate koe ke pukepuke nima kinautolu. ʻA kinautolu ʻoku nau fanongo pē ka nau toloi e taimi, ʻOtua. ʻAlā siʻenau moʻui ha founga ke nau foki ʻenau moʻui, ke nau tali koe Kalaisi ke ʻā honau mataʻilo kuo vave hoʻo foki mai ki he māmani ko eni. ʻEiki, ʻoku ou lotu kiate koe, siʻi kau pōpula pilīsone neongo ʻa e pōpula honau sino, kae fakafetaʻi ʻoku ʻatā matapā honau laumālie ke nau lotu kiate koe. ʻA kinautolu he mohenga faingataʻa he falemahaki, kuo ngata poto e tangata. ʻAlā atu ʻEiki ho toʻukupu māfimafi, ʻoange ha nonga, ʻoange ha fakafiemālie ke nau lotu mo nau falala kiate koe ʻOtua. Ko e ngāue ʻaho ko eni mo e lāngilangi kotoa pē, ʻa e ngeia kotoa pē, ʻoku ou fakafoki hake ke teunga ki pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ou kole hake ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kitautolu ni pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sai, mou meʻa ā, ʻofa atu ʻaupito kiate kimoutolu. Tau toe ʻi heni pē ʻi he uike kahaʻu, ʻo kapau teʻeki ai ke foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatapukina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mou meʻa ā.